sama muin järön, kui kaunis olet sä. Ei leia minä aijaltean, se suure laia ilma peal, mis mul nii armas oleks ka, kui sa mu isama. Sa oled mind ju sünnitan ja üles kasvatan. Sind täna mina alati ja jään su truuiks surmani. Mul kõige armsam oled sa, mu kallis isama. Su üle Jumal valvaku, mu armas isama. Ta olgu sinu kaitseja ja võtku rohkest õnnista, mis siial ette võtad sa, mu kallis isama. Sõna tervituseks on Tapa valla vallavanemal Riho Telil. Hea Tammsalu rahvas! Enne oma riiki oli meil meie maa. Meie esivanemad asustasid selle paiga siin, kui maa oli vabanenud jääst. Ja sellest ajast oleme jäänud oma kodumaale truuks. Olles nii vanimaid, vaikseid rahvaid Euroopas. Me rääkisime oma keelt siin Läänemere ääres juba siis, kui antiikse Rooma esimestele ühtidele lauti õldkatuseid. Nii on kirjutanud Lennart Meri. Meie oma riigi mõte oli esialgu jõukohane vaid hulludele või hulluks peetule. Juhan Liiv kirjutas 1905. aasta paiku Tartu Närvi kliinikus järgmist. Ja nõnda on lugu ka Eestis. Ja nõnda on elu kiik. Ükskord kui terve mõte, ükskord on Eesti riik. Ja siis äkki oli see hull mõte teostunud. Täna oleme ikka siin, samas paigas. Meil on endiselt oma riik, sest see on meie jaoks ainus võimalus ja ainuõige valik. Mõeldes möödunule ja Eesti rahva poolt läbi elatule, oleks patt nuriseda täna selle üle, mis meil on. Täna möödub 103 aastat Eesti Vabariigi sünnist. Tõsi, see viimane aasta ei ole olnud kergeti killast. Aga raskustes karastunud rahvana tuleme me sellest koroonaküüsist ka kindlasti auga välja. Aga selleks on vaja veel ühte väikest pingutust. Kõigi ühist pingutust. Palju õnne, armas Eesti. Ilus, ilus. Ilus on maa. Ilus on maa, mida armastan. Tere hommikust! Tervitan ja õnnitlen minagi ja soovin teile kaunist Eesti Vabariigi 103. aastapäeva. Täna selline soe talveilm võiks öelda, aga väga-väga libe. Ja annan teile lihtsalt teada, millised on võimalused täna päev veeta. Alates kella 11. kuni kella 2. ootab teid Porkuni kool. Võimalus teil matkata sinna. Siis kell 2 on võimalus osa saada pidulikust kultuurimaja, värskelt renoveeritud maja avamisest. Ja kell 3 saaksite jälgida ülekannet Tapa valla kodulehelt. Pidulikult kontsert aktuselt
kultuuri majas. Ja mis siis ikka? Ilm sombune, aga väga pidulik, nagu me näeme. Soovin teile kaunist päeva, vedame selle mõnusalt ja elagu Eesti!